Ya picó, ya. Acércate, mijo. Ya picó algo. Pescado, güey, agárralo. Saca el puto pescado. Sácalo. Sácalo, hijo de puta madre. Saca esa verga. Mira, mira, mira. Mira, mira, ¿qué es eso? ¿Qué es eso? Ah, su puta madre. Un verga guapote, güey. No digas mamá. Échalo a nosotros. Picó uno gordo, güey. Velo, maldita sea.